đơ̆ng kră sơ̆, Thanh Hóa 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei arih, hlôi đei kon pơlei oei arih, tơguăt hơtoi păng lơ gah tơdrong pơm jang juăt juei đơ̆ng sơ̆ tơ hơbâu sơnăm. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei păng rim gah tơdrong đŭk hơmet ming đŏng noh kư̆m hlôi đei minh gah tơdrong hlôi đei kơchơt đơ̆ng tơdrong so sơ̆ hlôi đei pơjing păng atŏk tơ iung đunh đai. Păng rim gah arih kư̆m hlôi đei pơm, 'nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng jơhnơr arih đơ̆ng sơ̆. Mă kơ hloi păng rim gah arih pơm jang, 'nâu hlôi đei akŏm 'bơ̆t arih, noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t tơring hlôi đei kơchơt. Như ở trong Thanh Hóa có một cái công xưởng cũng rất nổi tiếng trong cái giới khảo cổ học, đó là công xưởng Đông Khối. Thoi lĕ 'bơ̆t Thanh Hóa, 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t arih hlôi đei pơm ư-ang. Păng rim gah arih noh kư̆m hlôi đei pơm rim gah tơdrong pơm jang. Jŭm dăr noh kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh đơ̆ng sơ̆ kư̆m hlôi đei păng rim gah tơdrong kư̆m keh gĭt kăl. Đe kư̆m hlôi đei chă pơnhiet lăng đơ̆ng rim gah tơmo. Sơmă 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei đe, kư̆m hlôi đei 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei hơmet ming păng rim gah tơmam. Păng đei tơmam noh kư̆m hlôi đei mă gơh lơ̆m pơm jang. Pơtih gia 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei nhen lĕ arih 'bơ̆t tơmo, tơmo noh 'bơ̆t đei kông. Kông nhôi noh kư̆m hlôi đei rim gah tơmo 'bơ̆t Thanh Hóa. 'Nâu lơ kơ bơngai kon kông đơ̆ng sơ̆ kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi gah tơdrong hlôi đei pơm jang păng juă iŏk tơmo. Thì ta thấy quanh đấy là một loạt những cái làng cổ. Đấy, những làng cổ cách đây khoảng độ 3.000 năm. Bơ̆n 'bôh jŭm dăr 'bơ̆t kông ăn hăch 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei 2500 gah sơnăm, noh kư̆m hlôi đei lơ kơ kon pơlei oei arih. Lơ̆m noh, sư kư̆m hlôi đei 'bơ̆t rơwơn, sư kư̆m hlôi akŏm, hlôi đei jing minh gah bơngai thơ̆, hlôi đei pơm hơmet ming rim gah tơmo. Gah tơdrong noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng sư kư̆m hlôi đei tơ'bôh păng băl, lơ̆m noh kư̆m hlôi đei tĕch mơdro. Gơh pơma khan, păng rim gah tơmam đei kơtă 'bơ̆t tơring, păng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming rim gah tơmo noh, minh gah tơdrong jang, gah tơdrong juăt juei 'bơ̆t bri teh Thanh Hóa, pơma jơnum, păng pơlei nhôi pơma kơdrô̆. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơjing đơ̆ng hrôih, hlôi đei kiơ̆ rim gah tơdrong gơh hơgei, păng gah tơdrong juăt juei đơ̆ng sư Thanh noh minh gah jơhnơr arih 'bơ̆t pơlei nhôi. Yua 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t arih nhôi noh kư̆m hlôi đei ư-ang đơ̆ng sơ̆ noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng rim gah tơmo keh gĭt kăl. Minh gah tơmo 'bơ̆t Thanh Hóa, 'nâu kư̆m hlôi đei đơ̆ng tơm tơmo noh. 'Nâu kư̆m hlôi đei mă 'bar 'bơ̆t đơ̆ng tơm gah tơmo keh kơ 'lơ̆ng. Ưh kơ sĭ păng rim gah tơmo, mă 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei tơmo 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh 'bơ̆t tơmo Thanh Hóa. Gah tơdrong noh kư̆m hlôi đei 'bôh kư̆m thoi lĕ đŏng đêu ưh kơ tơpăt. Păng rim gah tơmo noh kư̆m hlôi đei keh gah tih. 'Bơ̆t noh kư̆m hlôi đei păng rim gah tơmo nai, lei kư̆m hlôi đei 'bơ̆t tŏ lei kư̆m hlôi đei đah lang. Hlôi đei chih hơmet lơ̆m tơdrong đơ̆ng so sơ̆. Păng rim gah tơmo 'lơ̆ng liĕm 'bơ̆t kông nhôi noh hlôi đei pơm nhen lĕ ngŏk tơguăt hơdoi păng 'lơ̆ng liĕm. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming păng pat hơmet ming kiơ̆ kơ jơhnơr arih. Yua thoi ei, jơhnơr arih 'bơ̆t teh đak phong kiến 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei yua iŏk rim gah tơmam păng pơm hơmet ming păng tơmo. Đei minh năr, tơmo 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei roi tơ'bôh kư̆m thoi lĕ tơguăt hơdoi roi tơ'bôh đơ̆ng tơdrong so sơ̆. Rim gah tơmo noh kư̆m hlôi đei yang, 'nâu kư̆m hlôi đei keh kơ 'lơ̆ng liĕm tơ'bôh 'bơ̆t jơ̆p jang tơring. Đơ̆ng Thanh Hóa truh kơ Thanh Long. Thanh Long noh kư̆m hlôi đei truh tơ Huế. Păng noh kư̆m hlôi đei tơmo đơ̆ng xứ Thanh kư̆m hlôi đei chih hơmet ming păng rim gah pơtơm blŭng. gơh pơma khan, gah tơdrong chih 'bơ̆t tơmo 'noh kư̆m hlôi đei đơ̆ng rim kơ adrĕch adrung hlôi đei pơm. Tơmo 'bơ̆t Thanh Hóa 'noh kư̆m hlôi đei, hlôi tơiung pơjing hlôi đei đơ̆ng sơ̆. 'Bơ̆t 'noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t vua Lê kư̆m thoi lĕ anih lê̆ pơsư̆, thoi lĕ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi tơiung pơjing đơ̆ng Bác Hồ. Gah tơdrong pơm hơmet ming tơmo 'noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Thanh Hóa kư̆m hlôi đei pơm keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Hrei âu, oei đei lơ kơ tơmam kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming păng tơmo 'noh kư̆m hlôi đei 'bơ̆t pơlei nhôi. Anih sơmah 'bơ̆t Phúc Khê 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei wei wer păng rim kơ tơmo keh kơ 'lơ̆ng liĕm kiơ̆ kơ jơhnơr arih mă pơh. 'Nâu đei pơtih gia nhen lĕ thành nhà Hồ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei rim kơ tơmam tơmo đơ̆ng sơ̆. 'Bơ̆t droi kông nhôi 'nâu kư̆m hlôi đei ưh kơ ataih. 'Bơ̆t âu kư̆m hlôi đei măn lê trung nghĩa, an hòa 'bơ̆t kơ phố Thanh Hóa, kư̆m hlôi đei wei wer păng rim kơ anih 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t Thanh Hóa năr âu. Anih 'nâu kư̆m hlôi đei tơiung pơjing 'bơ̆t ơnglŏ 13, 17. Gah tơdrong 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t rim kơ kông 'nâu droi tơ'bôh gah tơdrong đơ̆ng so sơ̆. 'Nâu rim kơ tơmam kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming keh kơ 'lơ̆ng đơ̆ng tơmo 'bơ̆t kông nhôi đơ̆ng sơ̆. 'Nâu kư̆m hlôi đei rim kơ tơmam keh gĭt kăl kư̆m hlôi đei gơh pơma. Păng rim kơ tơmo 'nâu kư̆m hlôi đei chih hơmet ming păng pơm rim kơ tơmam keh gĭt kăl. Thông số chung, lăng đó đầu tiên cái diện tích nó phải rộng. Cái thứ hai là thường Pơtơm blŭng 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ kơsô̆ pơma jơnŭm, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei athei pơm să. Mă 'bar 'noh kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming nhen lĕ seh, 'noh kư̆m hlôi đei pơm nhen lĕ 'măng dur. Pơtih gia 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei đơ̆ng sư 'noh kư̆m hlôi đei kiơ̆ kơ pơm keh kơ 'lơ̆ng liĕm. Păng pơm hơmet ming mul 'noh minh kơ tơdrong hlôi đei pơm hơmet ming keh kơ 'lơ̆ng. Rim kơ tơmam kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming nhen lĕ đơ̆ng mul 'nâu kư̆m hlôi đei pơm păng hơmet ming keh kơ hơlen păng keh kơ 'lơ̆ng. Đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei tơ'bôh ăn kơ jơhnơr arih hrei âu 'nâu kư̆m hlôi đei wă dŏk tơiung wei wer. Bơ̆n kư̆m hlôi đei 'bôh 'bơ̆t anih quận Mãn 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng truh dang ei kư̆m hlôi đei hơmet ming păng rim kơ anih 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei tơguăt hơdoi pơm keh kơ hơlen păng keh kơ 'lơ̆ng. 'Nâu kư̆m hlôi đei pơm keh kơ 'lơ̆ng liĕm, hlôi đei pơm kiơ̆ kơ trong tơguăt hơdoi păng hlôi đei kơjăp. Tơ hrĕng kơ sơnăm kư̆m thoi lĕ kiơ̆ kơ pơyan. Păng rim kơ kỹ nghệ 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei bơngai pơm hơmet ming, đơ̆ng rim kơ bơngai thợ pơm tơmo, 'nâu kư̆m hlôi đei adrin wă wei wer kơ tơdrong chăt chuê 'bơ̆t pơlei tơdrong jang. Wă dŏk tơiung gah kinh tế thị trường kư̆m thoi lĕ păng rim kơ tơmam mỹ nghệ roi năr roi dŏk tơiung. Dang ei, păng rim kơ kơmăy kư̆m hlôi đei pơm tơplih, păng rim kơ tơmam pơm đơ̆ng juăt chuê đơ̆ng rŏk sơ̆, tơgŭm ăn kơ pơm tơmo 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei 'bônh 'bŏ hloh, dŏk tơiung yua iŏk lơ̆m pơm jang. Mă lei, 'bơ̆t âu kư̆m hlôi đei păng rim kơ kơmăy kư̆m hlôi đei pơm, 'nâu kư̆m hlôi đei pơm kiơ̆ gah rim kơ tơdrong kư̆m thoi lĕ đơ̆ng ti. Rim kơ tơmam kư̆m thoi lĕ pơsei đơ̆ng iĕ, sơmă kư̆m hlôi đei gơh pơm. Păng 'bok Hua 'noh kư̆m hlôi đei đŭk hơmet ming rim kơ tơmam 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei wă pơm đơ̆ng rim kơ tơmo thoi hmă, sơmă gah tơdrong 'nâu ưh kơ sĭ wă wei wer gah tơdrong 'lơ̆ng liĕm. 'Nâu kư̆m hlôi đei wei wer rim kơ tơdrong kư̆m thoi lĕ gah kỹ thuật tơgŭm ăn kơ tơdrong 'lơ̆ng liĕm hloh. Đơ̆ng sơ̆ inh kư̆m hlôi đei đŭk hơmet ming 'noh lei đơ̆ng tơpang ti pơm kơdih. Truh dang ei kư̆m hlôi đei bơtho hơlơ̆k kư̆m thoi lĕ pơm hơmet ming wă keh kơ 'lơ̆ng kư̆m thoi lĕ dŏk tơiung lơ̆m pơm jang wă sơđơ̆ng hloh. Nhôn kư̆m hlôi đei iŏk păng rim kơ tơmam 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei tơteh pơm hơmet ming. Đơ̆ng sơ̆ kư̆m hlôi đei 'bơ̆t anih păng đơ̆ng noh kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming kư̆m thoi lĕ kiơ̆ kơ tơdrong đơ̆ng sơ̆. Đei lơ kơ sơnăm hơdoi hlôi đei pơm tơmo 'bơ̆t sư Thanh 'noh. minh gah tơdrong kư̆m hlôi đei hli gah tơdrong hiong dong. Gah tơdrong 'nâu kư̆m hlôi đei roi 'năr roi wei lăng atŏk tơiung. Păng rim gah tơdrong pơm mŭl 'nâu kư̆m hlôi đei hơmet ming lăm tơdrong đơ̆ng so sơ̆. Păng rim gah tơmam gah tơdrong văn hóa kră sơ̆ 'bơ̆t rĕ Thanh Hóa păng đơ̆ng sơ̆ păng hrei âu. Păng rim gah bơngai kư̆m hlôi đei pơm hơmet ming đơ̆ng tơmo 'nâu kư̆m hlôi đei 'bơ̆t rĕ Thanh Hóa kư̆m hlôi đei wei wer ling lang. Pơma jơnŭm ling lang hlôi đei hơdoi păng Thanh Hóa 'bơ̆t noh kư̆m hlôi đei nhen lĕ tơguăt hơdoi lăm tơdrong đơ̆ng so sơ̆. Lơ̆m 'măng tơguăt hơdoi 'nâu kư̆m hlôi đei pơm tơmo đơ̆ng sơ̆ păng truh hrei âu. Thanh Hóa 'noh kư̆m hlôi đei minh gah jơhnơr arih kư̆m hlôi đei lơ gah tơdrong kư̆m thoi lĕ tơguăt hơdoi băt yuă iŏk rim gah tơmo. Hlôi đei yuă iŏk truh dang ei, 'nâu kư̆m hlôi đei pơm pơsat kiơ̆ gah jăl 'nao tơguăt hơdoi pơm keh kơ 'lơ̆ng. Thanh Hóa kư̆m hlôi đei lơ gah tơmam. Păng thợ 'noh kư̆m hlôi đei pơm kư̆m hlôi đei keh gah gơh hơgei. Lăm tơdrong so sơ̆ kư̆m hlôi đei pơm păng ti. 'Bơ̆t rĕ bơngai Thanh Hóa hlôi đei gŏp keh gĭt kăl tơgŭm ăn gah pơm tơmo 'bơ̆t rĕ teh đak kư̆m thoi lĕ wei lăng sơđơ̆ng păng rim gah tơmam 'bơ̆ng pơm tơmo păng mŭl 'nâu kư̆m hlôi đei keh gah wei lăng sơđơ̆ng gah tơdrong đơ̆ng so sơ̆. 'Nâu kư̆m hlôi đei ư-ang 'bơ̆t rĕ rim tơdrong jang pơm tơmo tơguăt hơdoi wei lăng gah tơdrong jang. Păng rim gah tơmam nhen lĕ iĕ sơmă hlôi đei pơm ăn gah tơdrong keh kơ 'lơ̆ng liĕm.